Merhaba, ben Tunç Çatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugünkü videom Midas sponsorluğunda gerçekleşiyor. Ee, Midas'ta iki tane kampanya var. Bir kripto tarafında kampanya var şu anda yürüyen. Bir de hisse senedi tarafında kampanya var. Kripto tarafında spot portföyünü borsa cüzdanlarında uzun vadeli saklayanlar ya da spotta trade yapanlar kripto varlıklarını kolayca Midas kriptoya taşıyıp cüzdanda duran kriptolardan ekstra TL kazanabiliyorlar. Yani getirdiğiniz varlıkların %4'üne kadar ekstra TL kazanabiliyorsunuz. Aktardığınız kripto para portföyünün TL değerini bir yıl boyunca tutarsanız kazancınızla istediğiniz gibi alsat yapıp karınızı nakit olarak da çekebiliyorsunuz. Kampanya 19 Temmuz'da sona erecek. Yani o %4 ekstra kampanyası için artık son 2 haftaya girildi. Onu söyleyelim. Bundan başka AirPods Pro kampanyası vardı. O hisse senedi tarafında. Orada da bir şeyler yanlış anlaşılmış galiba. Şimdi 23 Temmuz'a kadar Midas'a 1 milyon lira değerinde dolar ya da TL varlık aktarıyorsunuz. Ondan sonra o varlığınızla da orada bir şey alabiliyorsunuz. Yani millet zannediyor ki ben parayı göndereceğim, vadesiz hesapta duracak, o para orada eriyecek, bana da karşılığında bilmem ne verilecek gibi. Böyle saçma sapan şeyler duydum ben. Hayır, o varlığınızla ister Amerikan borsasına yatırım yapın, ister Tefas fonu alın, ister Borsa İstanbul'a girin, görün bakalım ne oluyormuş falan. Hepsini yapabilirsiniz. Sadece dönem sonunda, yani 90 günün sonunda o 1 milyon lirayı kaybetmemiş olmanız lazım. O yüzden beni dikkatle dinleyin. Güzel şeyler önereceğim birazdan. İlk 1500 kişiyle sınırlı yalnız kampanya. Bu ilk 1500 kişiden birisi olursanız AirPods Pro 2 kulaklık kazanıyorsunuz. İşte deniyor ki bu kulaklık 10 bin lira, 11 bin lira bilmem ne. Fena mı? Biz zaten burada size yani Amerikan borsasına yatırım yapın diyoruz. İşte kafadan bir de işte kulaklık alıyorsunuz. Olay bundan ibaret. Yani o para orada yatmıyor. Yatıp böyle yerinde değer kaybetmiyor. Yani siz o parayla yatırım yapıyorsunuz. Yatırım yapıyorsunuz. Yani bunun iyi anlaşılması lazım. Bundan sonra şimdi bir de Türkiye ile başlayalım bugün. Şimdi efendim Türkiye ile şöyle başlıyoruz. Bugün enflasyon verilerini açıkladı TÜİK. Gıda enflasyonu Haziran ayında da eksi çıktı. Eksi enflasyon fiyatların gerilemesi demektir. Yani enflasyon düştüğü zaman fiyatlar gerilemiyor. Enflasyon düştüğü zaman fiyatların artış hızı azalmıştır diyoruz ama eksi enflasyon olduğu zaman fiyatlar geriliyor demektir. Mayıs ayında da gıda enflasyonu eksi çıkmıştı. Yani 2 aydan beri gıda ve alkolsüz içecek kategorisi eksi çıkıyor. Yani siz artık gıdayı eskisine göre yani Nisan ayına göre daha ucuza alabiliyorsunuz. Böyle bir güzellikler olmuş ülkemizde ve TÜİK de bir enflasyon açıkladı. Beklentilerden daha düşük geldi. Bunun etkisi ne olur? Bunun etkisi erken faiz indirimlerinin devam edebileceği yönünde güçlü bir etkisi olur bunun. Çünkü işte buna bakılarak yani para politikası kurulu parantez içerisinde kurul eskiden ona iki tek tırnak içerisinde kurul deniyordu. Kurul biliyorsunuz veri odaklı ve şeffaf bir şekilde karar alıyor. İşte veriye nereye bakıyor? TÜİK enflasyon verisine, o 2 aydır düşen gıda enflasyonu verisine bakıyor. Bir de tabii ki geleceğe de bakıyor. Piyasa katılımcıları anketi diye bir anket var. Belki duymuşsunuzdur, duymadıysanız duydunuz. Orada işte bir takım hazretler kimlikleri de açıklanmıyor. Hangi kurumlarda çalıştıkları da açıklanmıyor. Çünkü mevzuat böyle. Yani ne yapsın adam mevzuatta açıklanmayacak deniyorsa ne yapsın adam değil mi? Yani onlar bir tahminde bulunuyor. Bu enflasyon bu kadar olur falan. Ha bak gelecekte enflasyon böyle olacak. Ya da gelecekte enflasyon bir ay evvel böyle olacak diyorlardı. Şimdi böyle olacak diyorlar. İkisinin arasında artıyor mu azalıyor mu falan diye kurul parantez içerisinde buna bakıyor. Mevcut enflasyona da bakıyor. Ve ondan sonra da politika faizinde değişiklik yapıp yapmama kararı veriyor. Yapacaksa da ne kadar olacağına karar veriyor. Bu durumda erken faiz indirimi devam eder diye piyasa bekliyor. Neden erken faiz indirimi diyoruz? Çünkü bu beklenti 21'di. 21 hedefleri vardı. Faizi indirdiler. Sonra 24 oldu o hedef. Şimdi de
e, 24 diyoruz ama 29 diye okunuyor. Biz 29'u tutturacağız diyorlar. Bir dakika arkadaş, seninki 21'di zaten. Şimdi 21 nere? 29 nere? Demek ki erken faiz indirimi yapmışsın. Bu faiz indirimini yapmasaydın, sıkılık devam etseydi bugün belki o 21'de 24'de çıkartmak zorunda kalmayacaktın. Öyle değil mi? Ya da 24 yazılır 29 okunur demeyecektin. Erken faiz indirimi. Şimdi sen 21'i tutturamayacağını ifade ediyorsun. Ama 21 vardı. Çok da iddialı konuşuyordun. Bu 21'i biz tutturacağız diyordun. Ne oldu? Demek ki erken indirdin faizi. Değil mi? Bu kadar basit. Yani biz faizi indirsek bile yeterli sıkılık olacak iddialarının mesnetsiz olduğunu veri göstermiş. Sadece veri göstermesi yeterli ama sen kendin de zaten kabul ediyorsun. Yani 29'a kadar yolu var diyorsun 21 ol dediğin şey için. Yani normal böyle şeyler Türkiye'de. Bu durumda Borsa İstanbul'da 10.250'ye gelmişiz. Ben böyle biraz daha 10.900'e kadar falan gidebileceğini düşünüyorum. Tabii bu arada şöyle şeyler de olabiliyor. Bakın burada da mesela hızlı gelmiş. 1-2 gün düşmüş. Sonra tekrar devam etmiş. Belki gene öyle bir şeyler yapıp tekrar da devam edebilir. Yükselişlerin satış fırsatı olacağını söylemeye devam ediyorum. Çünkü burası artık konkordato cehennemi oldu. Konkordato ilan eden için belki bir fayda sağlamakla birlikte alacaklılar için cehennem olmuş oluyor. Ve de sürekli olarak da ücretlerin yüksekliğinden yakınıyorlar. Aman asgari ücrete zam yapılmasın diyorlar hazretler. Çünkü ücretler çok yüksek olduğu için kar marjları çok düşmüş ve bir de asgari ücrete zam yapılırsa hazretler hiç para kazanamayacaklar. İşte böyle bir ekonomiye yatırım yapmayı çok riskli bulduğumu tekrardan hatırlatayım. Şimdi bugün Amerika ile devam edelim. Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklandı ve tarım dışı istihdam tabii işsizlik başvuruları da vardı ama tarım dışı istihdam verisi burada önemli ve şurada görmüş olduğunuz ortalama saatlik kazançlardaki artış gayet de beklentinin altında çıkmış. İşsizlik başvuruları da 240 bin beklenirken 233 bin çıkmış, yani daha az. Ve tarım dışı istihdamdaki artış da 147 bin olmuş. 147 bin olmuş. İşte Wall Street Journal beklentilerden çok daha fazla. 147 bin şey. Şimdi bu tarım dışı istihdam verisi çok su kaldırır. Bununla ilgili çok spekülasyonlar yapılır. Geriye dönüp revizyon yapılır ama bunlara bakmıyor piyasa. Bugün piyasa bu verinin düşük çıktığına bakıyor. Yüksek çıktığına bakıyor. Bugün bu veri yüksek çıktıysa o zaman ne diyor? O zaman bir resesyon riski görmüyoruz. 2, Fed'in Temmuz ayında faiz indirimi yapması pek mümkün görülmüyor. 2 tane şey şu şekilde buradaki Market Watch'taki haberde artık faiz indirimi yapması beklenmiyor. Faiz indirimi olmayacaksa o zaman Amerika'dan ne beklemeliyiz? Yani şimdi olay sadece bir faiz indirimine bakmıyor yani Amerika'da. Hani bizde olsa faiz indirimi olsun, borsa çıksın falan öyle şeyler olabilir ama Amerika'da sadece faiz indirimine bakmıyoruz. Resesyon endişesi de, durgunluk endişesi de çok ciddi bir endişe. Bu şu anda buna yer yok diyor ki ilk çeyrekte büyüme bayağı düşük gelmişti. Bayağı bir daralma olmuştu. Şimdi ikinci çeyrekte belki bu sayede bir toparlanma oldu. Bilemiyoruz tabii. Yani daha veriler ortada değil ama istihdam güçlü görünüyor. En azından bu veriye göre. Piyasa bu şekilde bakacaktır. Resesyon riski yoksa bu kadar zamandır da zaten faiz indirimi olmadan da gelmiş bu borsa. Daha da ileri gitmez mi? Bakalım. Dow Jones yatay görünüyor şu anda. Piyasa henüz açılmadı ama ben erken yapıyorum. Fakat S&P 500 o da yatay ve biraz yukarıda görülüyor. Şöyle bu haberden sonra nasıl etkisi olmuş? Önce bir çıkmış sonra geri gelmiş. Yani volatilite var şu anda. Önemli bir mevzu yok.
yatay. Nasdaq o da birazcık yukarıda ve rekor seviyede şu anda. Yeni rekorda Nasdaq. Çok güzel. Nasdaq tavsiye etmeye devam ediyorum. Nasdaq'ta alım yapmaya tavsiye ediyorum. Bu arada soruluyor. Ya işte bayağı da çıktı. Yani buradan da alınır mı? Buradan kademeli mi alsak falan? O kademeli almalar falan geride kaldı artık. Bitti. Bundan sonra alın diyoruz. Buradan da alınır mı? Buradan da alınır. Burası çok yüksek değil mi? Bakıyorum ben pek öyle bir Nadara'ya Watson çok öyle bir yukarılara gelmiş falan değil yani. Olsa bile alınır zaten. Yani S&P 500 geldi ama olabilir. Geliyor, değiyor ve ondan sonra da daha yukarıda gitmeye devam edebiliyor. Yani göstergeler aşırı alım bölgesinde diye hemen aşağı dönmesini beklemeyiz. Yani bazen aşırı alım bölgesinde de uzun süre kalabilir şu anda. Yani resesyon beklentisi de yok. Evet, Fed biraz daha bekleyecek. Ama zaten piyasa Temmuz'da indirim beklemiyordu. Yani belki olur, belki Powell insafa gelir deniyordu ama asıl beklenti Eylül ayındaydı. Piyasa o zaman bir sıkıntı yok diye bakacak bence olaya. Zaten bugün yarım gün, bugün bir iş yapılmasını da ben önermiyorum. Yarın da Amerika'da borsa kapalı olacak. Dolayısıyla önermiyoruz işlem yapmanızı ama genel olarak Amerikan borsasına yatırım yapmanızı öneriyoruz. Yani bugün al-sat yapmak için uygun bir gün değildir. Uzun vadeli yatırım için alınabilir Amerikan borsasında hisse. Bitcoin'de ala döndü demiştik. Alınabilir. Bitcoin'de alım öneriyoruz. Bitcoin'de sadece alım önermeyelim. Şöyle biraz destek dirençleri de bahsedelim. 110 bin hedefimiz vardı. Oraya çok yaklaştık. Hatta geldik mi? Gelmişiz. Oradan geri gelmişiz. Önemli değil. 110 bin geçilirse ekleme yapılabilir. Şu anda yani iyi olur. Şu anda zaten bu 108 bin geçilirse alım yapılabilir demiştik. Şimdi de alım yapılabilir. 110 bin geçilirse de ekleme yapılabilir. Aşağıda 108 bin ve 106 binde destekleri bulunuyor. Ether'de de 2500 geçilince alım yapılabilir demiştik. Şimdi de alım yapılabilir. Şu anda da alım yapılabilir. 2500 ve 2400 destekleri var. 2700 buradaki ilk hedefimiz oluyor. Bundan sonraki hedefler ne olacak diye merak ediyorsanız bakın Ethereum Bitcoin gibi değil, zirvesinden çok aşağılarda. Yani eski o 2873'ler var, 3344 var, 4000 var yani. Var da var. O tarafta her türlü şeyler var. Ripple iyi bir hareket gördük. Ala döndü Ripple. Ve işte şimdi de alınabilir. Bir sonraki hedef 2.32. Ondan sonra da tekrar 2.50 olmasını bekliyoruz. Ripple alınabilir. Daha önceden Ripple elinizde varsa tutun diyorduk. Şöyle 2.23, 2.28 geçilirse alım öneriyorduk. Şu şekilde kırmızı 2.23 pardon 2.23 alım öneriyorduk. 2.23'te geçildi. 2.28 yani Ripple alınabilir. Şu anda onu da söyleyelim. Amerikan 10 yıllıklarda bir miktar yükselme var ve bu durumda biraz beklenmeli TLT almak için bence. Dolar endeksinden dün bahsetmiştim ve dolar endeksini de ticaret rüzgarlarına benzetmiştim hatırlayacak olursanız. Ticaret rüzgarları dediğimiz işte o İspanyollar işte bunu keşfetmişler. İspanya'dan böyle başlar rüzgar, Atlantik Okyanusu'ndan böyle daha güneye doğru iner ve o Karayiplere getirir gemilere. İşte İspanyol kalyonları da filosu da gelip buradan vergileri toplar, altınları toplar, Peru'dan falan gelen gümüşleri toplar. Sonra Meksika körfezinde şöyle dolaşır. Florida açıklarından bu sefer Atlantik'te daha kuzey bir rotadan çünkü öyle eser ticaret rüzgarları tekrar Kadice İspanya'ya geri dönermiş eskiden. Yani onların kullandıkları ticaret rüzgarı bu. Yani o rüzgarın yönünde hareket ederek para kazanırlar. Ticaret yaparlarmış eskiden. İşte dolar endeksinde de belirleyicidir. Dolar endeksi de belirleyicidir yani. Dolar endeksinin özellikle emtia üzerinde bir belirleyiciliği var. Fakat dolardaki düşüş bütün ezberleri bozdu. Dünyada bir risk oluşturan bir şey olduğu zaman
Güvenli liman olarak paranın Amerikan hazine tahvillerine gitmesini bekleriz. Amerikan hazine tahvillerine gitmesi de iyi olurdu. Çünkü Amerika'ya yani dolar için güçlü bir şey olurdu. Fakat bu sefer öyle olmadı. Amerika hazine tahvillerinden para çıkışı oldu. Amerikan dolarının güvenli liman rezerv para olma özelliği sorgulandı ve dolar endeksinde de ciddi düşüşler gerçekleşti. Ve ben de dedim ki bu tabii ki bir yere kadar böyle devam edebilir ama artık yeni ticaret anlaşmalarının yapılması ve işte buradaki belirsizliklerin ortadan kalkması da yeniden dolar endeksinde bir yükseliş getirebilir. Ve de şu şekilde aşırı satış bölgesinde olduğu için haftalıkta görüyorsunuz şu 98, hatta şu anda üzerinde olduğumuz 96.770 seviyeleri önemli. Haftalıkta aşırı satış. Günlükte biraz daha aşağı inebilir. Şöyle 96.4'e kadar demiştim. Oraya kadar da indi. Ve bu yükseliş, bahsettiğim yükseliş de bayram nedeniyle Amerika'daki gelecek haftaya kalabilir belki demiştim ama bugün daha güçlü görünüyor. 97'nin üzerine atabilmiş görünüyor. Tabii ki bu 97.5'u da geçmesi iyi olur. Daha iyi olur tabii ki güçlenmek için. 98.5'a kadar bence en azından bir yolu var. Bu trend değişikliği anlamına gelmez. Fakat o 98.5'u da geçebilirse işte o zaman o trend değişikliği olmuş olur. Çünkü dipe geldi. Çok nizami bir şekilde dipten dönüşünü yaptı ve işte wave trend göstergesi bugün ala döndü ve gelip işte şu 98.5'u da geçmesi, şu hareketli ortalamanın ve düşen trend çizgisinin de kırılması anlamına gelir. Önümüzdeki haftalarda, günlerde veya haftada olabilecek bir şey bu. İşte bu neye yarar dedik? Bu riskli varlıklara yarar. Yani gümüşe yarar. Gümüşte söylemiyorsunuz diyorlar. Her gün söyleyelim isterseniz. Gümüş alınabilir. Kademeli falan değil. Gümüş alınabilir. Gümüşte bir sonraki hedefimiz 38,74. Ondan sonraki hedefimiz 43. Gümüş alınabilir. Altında alım önermiyoruz. Altın tekrar 3365 daha önceden görmüş olduğu dirençlerden birinden aşağıya dönmüş oldu. Zaten 3328. Benim satın dediğim yer 3330'du. Çok güzel. 24 Nisan'da satın demişiz. 3 Nisan'a kadar da bir değişiklik yok. Dolar ons fiyatında, altında herhangi bir şekilde yeni alım önermiyoruz bu saatten sonra. Görüşümüzde bir değişiklik olursa elbette ki buradan açıklayacağım. Ama alım önermiyoruz dediğim halde çoğu kişi ne zaman alalım, nereden alalım diye soruyor. Arkadaşlar ben önermiyorum ama siz nasıl istiyorsanız o şekilde yapın. Bugünlük de bu kadar.